Maskaniko on·na gita sika. Ia somoio anga on·tisa uiataniko on·na sikanide, jekon anga Ripseng Marak ine angni Facebook account dongachim. Ua account-ko batanggimin sal somoirangonin ua account-ko hack ka·achim, indiba anga uko man·pilaha. Indiba ian pakde anga ua account-ko man·na gita neng·aha, maina uko baditaba chang hack ka·ahani gimin. Aro jen angni Facebook account-oni anga ge·sa page-ko kuliachim, je page-an Evangelist Ripseng Marak ine ong·achim, uakoba hack ka·aha. Uni gimin anga dikdiksana ia social media ba ian Facebook page aro Facebook account-ona anga nakatbajana gita nangengaha. Maina anga angni account-ko delete ka·na nangaha. Aro ia Facebook page-kode anga man·piljaenga, recover ka·na gita man·jaenga, maina ua account-ko angni account-oniko ra·seke ra·angengani gimin. Jeba ong·ja maina saobarang ua Facebook page-oni ong·gijagipa comments aro ong·gijagiparangko upload ka·e, ong·gijagipa kattarangko nikenchim ong·ode, uade anga ong·jawa. Indiba saoba jen uako hack ka·achim ua ong·gen mo. Uni gimin na·simang ia information-ko na·simang sakantina on·ata. Mitela. Ripengrang, na·simang sakantian je an·chingni pamong Ripseng Marakni agangipa kattakon knaha. Uni gimin sakantian iako ma·sie ra·pachina. Beben bini Facebook page-ko hack ka·aha. Iani gisepon je an·chingni Ripseng Marakni kosako ong·gija dakemina, namgija dakemina viral ka·engachim. Uan anga ong·ja inemina da·alo Ripseng pamong sakantinan parakataniko dakenga. Uni gimin sakantian ma·sie sakpabo. Isolna dangdike on·gipa, Isolna kam ka·gipa saksa pamong ong·emina, namgijagipa kamrangkode, namgijagipa comment-rangkode viral ka·pajawa inemina sakantian ma·sia. Uni gimin da·alo an·ching sakantinan mikrakataniko ba uiataniko on·paenga. Ian dake namgijagipa comment-rangko, namgijagipa viral-rangkode anga ka·ja. Uni gimin sakantian ma·sichakpabo inemina bia an·tangan mol·molanikoba on·atenga. Uni gimin sakantian ma·sichake ra·pachina sakantikon mol·molaniko on·atpaenga. Ripengrang, da·alni video-de iasan, jerangan na·simang nangchongmotgipa katta ba koborrangko sokatna sikgiparang donggenchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gita man·gen. Na·simang sakantikon ia video-ko chakchike nisoahani gimin pilakkon mitela.